Iti Cordillera naliday adama gaputa adu ti trabaho iti gobyerno. Ngem kaadwan na ket contractual ken job order. Iso ako na dagiti kadwan, regular job order ken contract of service dagitoy, gaputa manu atawon ng tinapalabas ngem awan pay plantilla item para kadakwada. Anya nga tati makuna ti Civil Service Commission iti daytoy. Amon iti report ni Audrey Villena. Adu ti job orders kan contract of service iti Rehiyon Cordillera iti nagdudumang nga opisina ti gobyerno. Iti Joint Memorandum Circular ti Civil Service, Commission on Audit kan Department of Budget Management iti December 15, 2025, nabilin dagiti ahensya ti gobyerno ang mang-renew wenno mang-hire iti baro a COS wenno JO personnel para ita 2026, basta saan ang malabawan ti baseline headcount iti nasao nga ahensya. Ibig sabihin po nito, doon lamang po tayo sa baseline data or kung ilan lamang po ang bilang ng mga COS at JO ng ating pong mga agencies na meron pong kontrata valid until December 31, 2025, yun lamang din po ang bilang na pwede po nilang fill upan or pwedeng ma-hire for this year. Epektibo lang tinasaw ang memorandum kadagiti National Government Agency, State University and College, kan kadagiti government-owned or controlled corporation. Bayat aparamot kadagiti local government units, mabalindang ag-hire aging gamano ti kasapulanda. Iti datos ti Civil Service Commission Cordillera iti 2025, nasurok 55,000 ti field plantilla positions, nasurok 50,000 ti career service, bayat ang nasurok 4,000 ti non-career wenno dagiti casual ken co-terminos, nasurok 20,000 madagiti job order ken contract of service iti Intero a Rehiyon Cordillera. Nupay awan unay ti monetary benefits dagiti JO ken COS, adaan karbengan dagiti ang makaawat iti sumagmamano a benepisyo kas iti premium at 20%, one-time gratuity pay, ken ti 5 days wellness leave, depende iti ahensya ti gobyerno. Tuloy-tuloy din naman po ang pagre-review ng CSC ng mga collective negotiation agreement, yung mga CNAs po natin. Kasi doon po sa mga CNAs po natin, nakalagay po dyan yung mga benepisyo ng mga employees. Meron po tayong tinatawag ng mga CNA bonus. So yung mga collective negotiation agreement ng isang agency, dumadaan po yan kay CSC actually for review. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.